Hoy te enseñaré a usar los pinceles y a mezclar la pintura. Para este tutorial necesitarás una base para pintura acrílica. Si no tienes, te dejo el tutorial de cómo hacerla tú misma. Un godete o paleta. Pintura acrílica azul. Pintura acrílica amarilla. Pintura acrílica sombra tostada. Y pintura acrílica blanca. Un bote con agua para limpiar tus pinceles. Y otro bote para ponerle agua a tu pintura. Un pincel grande. Y un pincel chico, de preferencia de punta fina. Empieza poniendo una pequeña cantidad de pintura amarilla en tu paleta y otra pequeña cantidad de pintura azul también en tu paleta. Ahora con tu pincel o con una espátula toma una pequeña cantidad de color azul, como aquí te muestro. Y ponla en el color amarillo, mezclando de esta manera, hasta que quede completamente verde. Ahora con tu pincel seco, toma tu pintura de esta manera y pinta una línea corta en el papel. De esta manera, como te muestro. Muy bien, ya tienes tu primer tono de verde. Ahora mete tu pincel en tu bote con agua y pon esa agua a tu pintura. Pon un poco más de agua a tu pintura. Esto te sirve para hacer un fondo, para hacer más cantidad de pintura o para que la pintura se haga más clara, ya que el papel es blanco. Ahora toma tu pincel pequeño que esté seco y vamos a tomar una pequeña cantidad de pintura de la que no tiene agua y pinta una línea recta en tu papel. Fíjate cómo queda una línea gruesa. Ahora ponle más agua a tu pintura y llena tu pincel de esta pintura. Con una servilleta, un papel de cocina o un trapo, quita el excedente de pintura. Y pon atención en este paso porque es importante. Dale vueltas a tu pincel, así como te muestro con los dedos. Ruédalo, ruédalo, ruédalo hasta que quede una puntita. Y ahora sí, vamos a pintar una línea con seguridad, sin miedo. No importa que no quede perfecta. Ahora pon un poco más de pintura en tu pintura con agua para que la línea quede más pigmentada, o sea, que se note más. Pinta otra línea en tu papel. Muy bien, lo estás haciendo excelente. Ahora vamos a ponerle un poquito más de pintura azul a nuestra pintura con agua para que quede más pigmentada aún, o sea, que se note más. Fíjate muy bien cómo le doy vueltas al pincel con mi mano. Lo ruedo, lo ruedo, lo ruedo para que tenga una puntita mi pincel. Y así puedas pintar una línea fina. Y pinta la línea con seguridad y sin miedo. Tú puedes. Muy bien, ahora vamos a oscurecer este verde. Te enseño cómo. Toma tu pintura sombra tostada y pon un poco en tu paleta. Ahora, con tu pincel o con tu espátula, toma una pequeña cantidad de pintura sombra tostada
como aquí te muestro. Y ponlo en la mitad de tu pintura verde que ya tienes. Mezcla, mezcla muy bien. Listo, mira cómo se hizo un color muy oscuro. Un verde oscuro. Ahora vamos a hacer un verde medio poniéndole un poco de la pintura que ya teníamos verde más claro. Esta pintura te servirá para hacer sombras. Nos quedó un color verde medio oscuro. Y ahora vas a pintar una línea más oscura en tu papel. Toma tu pincel grande y ponle un poco de esa pintura que ya hicimos. Y pinta una línea. Ponle un poco de agua a esa misma pintura para que veas cómo pinta. Recuerda que al ponerle agua puedes usarla para pintar fondos y cubrir áreas grandes. Ahora usemos el pincel chico seco para que veas la diferencia. Una línea gruesa, y al usar la pintura con agua con este pincel pequeño podemos hacer líneas finas y detalles pequeños. Recuerda rodar tu pincel, rueda, rueda, rueda hasta que hagas una punta. Y así hacemos esta línea muy delgada. Otro truco para que quede delgada la línea es quitar el excedente de pintura en tu papel de cocina. Y así pintamos una línea muy fina. Le ponemos más pintura sin agua a la pintura con agua y hacemos una línea más oscura. Ahora vamos a hacer un tono más oscuro, un verde oscuro. Agrega más pintura azul a la pintura verde que ya teníamos. Y así de fácil nos queda un tono verde oscuro. Vamos a probarlo con tu pincel grande, seco, para que veas el color. Recuerda limpiar el pincel cada que vayas a utilizarlo con otro color y después secarlo muy bien con tu papel de cocina. Ahora toma el color con tu pincel y pinta una línea verde oscuro. Este color es de mis favoritos. Ponle agua para que veas cómo cambia el tono y se hace más líquida la pintura. ¡Qué chulo color! Vamos a hacer más de este color desde cero. Pon un poco de pintura amarilla. Y agrega un poco más de pintura azul a tu paleta. Ahora con tu pincel o tu espátula, toma un poco de pintura azul y ponla en el color amarillo, como aquí te muestro. Mezcla, mezcla, mezcla hasta que la pintura quede de un solo color. Vamos a intentar igualar el color que tenemos arriba. Tomamos un poco de sombra tostada o café y lo mezclamos en ese tono que ya estamos logrando igualar. Si te fijas, aún está muy amarillo, lo queremos un poco más azul. Así que pongámosle más pintura azul para hacerlo idéntico al color que tenemos arriba. ¡Listo! Mi color favorito. Ahora vamos a utilizar el pincel pequeño seco. Sécalo con tu papel de cocina bien seco.
Y toma el color verde oscuro, una buena cantidad, como te muestro aquí. Ahora haz una línea gruesa. Y poniéndole agua a esa misma pintura, vamos a hacer una línea muy delgadita. Recuerda rodar, rodar, rodar tu pincel para hacer esa punta y después quitar el exceso para lograr hacer esa línea fina que estamos buscando. Recuerda pintar tu línea con confianza, sin miedo. Muy bien, qué bonita línea. Ahora es momento de aprender a hacer colores verdes claritos. Desde cero, toma tu pintura amarilla y pon un poco en tu paleta. Y a ese amarillo le vamos a poner un poquitito de azul, como te muestro aquí. Mezcla muy bien y ya tenemos el color verde secundario. A este verde vamos a agregarle blanco para hacer un color menta. Agrega un poco de blanco a tu paleta y pon el color verde en el color blanco. Para hacer tonos claros, siempre debes de agregar el color oscuro en el color claro y no al revés. Agrega un poquito de pintura verde. Vamos a ir poniendo la pintura poco a poco hasta llegar al tono que queremos. Este es muy claro aún. Un poquito más de verde. Aún es muy claro, un poco más de verde. La comparo con el tono que ya tengo y me parece que aún es claro. Un poco más de verde para hacer este tono menta que tanto me gusta. Listo, este tono está increíble. Ahora vamos a probarlo. Limpia tu pincel en el agua para quitar el tono anterior y sécalo muy bien en tu papel de cocina. Toma una pequeña cantidad con tu pincel, como aquí te muestro, y vamos a ponerlo en la parte de arriba, del lado derecho. Me encanta este color. Ahora probemos cómo se ve este tono agregándole un poco de agua a la pintura. Agreguemos un poquito más de agua y ahora sí, a probarlo en el papel. Hago 2 líneas para que veas cómo es fácil llenar espacios grandes. Otro tono verde claro con la pintura verde medio oscuro que ya teníamos. Solo le agregamos blanco. Toma una pequeña cantidad de esa pintura que ya teníamos, no sin antes limpiar tu espátula. Toma la pintura y mézclala. Vamos a probarlo. Este tono es un poquito más grisáceo, ya que tiene café. Limpia tu pincel con el agua, quita el exceso de agua en tu papel, toma una pequeña cantidad de pintura y vamos a probarlo. Es un verde claro grisáceo. Agrega un poco de agua a esta pintura y vamos a probar cómo se ve un poco más líquida y más transparente. Nada mal. Ahora vamos a ver cómo se ve el verde oscuro con un poco de blanco para hacerlo claro. Limpio mi espátula muy bien para no manchar el color. Agarramos blanco y lo mezclamos en una cantidad más pequeña de este verde oscuro que ya teníamos hecho. Este tono está lindo. Vamos a agarrar el pincel grande, le quitamos
completamente el agua, lo secamos muy bien con el papel de cocina y tomamos una pequeña cantidad de este tono clarito. Vamos a ver cómo se ve. Lo ponemos en la misma área donde está la pintura oscura. Se ve chulo, me gusta. Ahora con un poco de agua, un poquito más de agua. Y vamos a probar qué tal se ve un poco más de agua. Qué bonito color, me encanta. Felicidades, llegaste hasta el final. Esto fue todo por el tutorial de hoy. Y recuerda que usamos el color amarillo más el color azul para hacer el color verde. Sígueme para más tutoriales y nos vemos a la próxima.